Цхьана дийнахь шен да могуш воцуш, цомгуш вара, шен меттахь вижина, чӀогӀа халчахь волуш меттахь вижина вара иза, ШафиӀи веара и волчу хьашалгӀа боху. ولما دخل عليه الشافعي, боху Салихь бин Ахьмада. И ШафиӀи ву шен да волчу Ахьмад бин Хьанбал волчу чоьхьа ваьллачу хенахь, وجدت أبي قد وثب من فراشه. وجدت أبي боху, шен да гира-кх шена боху, قد وثب من فراشه, шен меттара хьалаиккхаш. И ШафиӀи гучуваьлча оццул холчу цамгарехь волуш волу, и цамгар йисъелла, шен да Ахьмад бин Хьанбал хьалаиккхинера боху цо, хьала а гӀаьттина, цуьнан куьг барт яьккхина, шен метте охьахаийра цо, цуьнан когаш хьалха лаьтта охьахиира боху цо, цуьнца далийна долу, хаза хир долу гӀиллакх ду иза. Юха шен дас цуьнга цхьацца хоьттуш, хоьттуш Ӏийра уьш, юха ШафиӀи дӀавахана новкъа ваьлча, ара а ваьлла, цуьнан говрийн юьхь лаьцна, дуьрста лаьцна волавелира боху Ахьмад. Иштта цуьнан дуьрста лоций, цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, Ахьмад миччахьа ШафиӀига хӀума хоттуш, цуьнан говр дуьрста лоций, оцу Багдаде волалуш хиллера. ТӀаккха Яхья бин МаӀин бохуш волчо боху, Дала къинхетам бойла царах, иштта имам Ахьмада оцу ШафиӀичун говрана юьхь лаьцна вогӀуш гича хенахь, ахь хӀун леладо те? Даим оцу ШафиӀичун оцу бӀаьрзийн дуьрста а лаьцна лелаш ма го шена хьо аьлла. Цо аьлла тӀаккха, Ахьмад бин Хьанбал элира-кх цуьнга: «Бакъ ду-кх иза, я Аба Закария, бакъ ду-кх иза. Валлахьи, ша цхьана агӀо цуьнан бӀаьрзийн юьхь лаьцна вогӀуш ма ву, дехьа агӀо хьо дӀа а хӀоьттина, шайца дӀавагӀахь, доккха хир долу Ӏилманца пайда хир ма бу хьуна», аьлла. Кхунна уллехь лелаш Ӏилманна пайда хуьлу хьуна аьлла. Иштта Ахьмад бин Хьанбал боху, Дала къинхетам бойла цунах, 40 шарахь Аллахье доӀа деш, цхьа доӀа дина дац-кх ша и ШафиӀичун диканца доӀа деш бен боху. Даим нахаца 40 шар чу ша деш долу доӀанца оцу ШафиӀин доӀа деш ваьхна ша. Иштта дуккха а Ӏеламчу наха аьлла ду цунах дуккха а дешнаш, Яхья бин СаӀид ал-Къаттан олуш волчу Ӏелам стага аьлла: «والله ما رأيت أعقل ولا أفقه من الشافعي». Оцу ШафиӀичул шен заман чохь дика фикъхӀ долуш, кхетам болуш, хьекъал долуш стаг гина ма вац шена. Иштта Абул-Къасим Ӏубайдулла бин Салам олуш волу воккха Ӏелам стаг ву иза, цо олуш хиллера: «والله ما رأيت أفقه ولا أفهم من الشافعي». Оцу ШафиӀичул дика кхетам болуш, и санна хьекъал долуш санна гойла ма вацара шена. Иштта и ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, дуккха а Ӏеламчу наха цуьнан заман чохь цуьнгара Ӏилма а оьцуш, цара хаста а веш хилла и стаг. Къутайбат ибн СаӀид бохуш волчу Ӏелам стага боху: «مات الثوري ومات الورع ومات الشافعي وماتت السنة ويموت أحمد بن حنبل وتظهر البدع». Оцу Къутайбас боху, Саври, Суфьян Саври ву иза, Суфьян Саври велира боху, Делах кхоьруш болу нах дӀабевлла хийтира шена. «ومات الشافعي», ШафиӀи велира боху, «وماتت السنة», суннат делла хийтира шена. «ويموت أحمد بن حنبل» велира, «وتظهر البدع», бидӀаташ гучудовла дуьйладелира. Яъни, уьш АллахӀ Дала еза хир йолуш йолчу хенашкахь бахкийтина, дуьнен чу хилла Ӏелам нах бу уьш, Дала ваийтина волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хенаш билгалйина, уггаре дика хан ша дийна волу хан ю шен умматан, шолгӀа дика хан шен хулафау-рашидинаш болу хан ю, цул тӀаьхьа дика хан царна тӀаьхьа богӀуш болу дика хан ю. КхоалгӀачу хенан юкъа вогӀуш ву и ШафиӀи, оцу замангахь нисбелла уьш, и ШафиӀи, Малик бин Анас, Ахьмад бин Хьанбал, Дала къинхетам бойла царах, и суннат лардарехь дукха чӀогӀа хилла болуш болу Ӏелам нах бу уьш. Уьш муха хилла хьуна аьлча, цӀена долуш долу, бух тӀехь долуш долу, хьадеана доцучу хӀуманца Ӏамал еш ца хилла уьш, мубтадиӀаш ца хилла уьш, бидӀат деш ца хилла уьш, шайна ца хуург дуьйцуш ца хилла уьш, шайна ца хуург къуьйсуш ца хилла цара. Уьш муха хилла хьуна аьлча, цхьана дийнахь ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, иза хиллера боху, шен говр тӀе а хиъна хьавогӀуш, цхьана жуьгтичо, кхуьнан Ӏоттар еш ву, кху хӀун олу хьажархьама, ШафиӀичуьнга элира: «ХӀай воьдург», – аьлла, хӀара имам вуй хууш. «Хьан говр маса ког бу?» – аьлла. ШафиӀи говр саца а йина, тӀера охьа а воьссина, тӀе пӀелг Ӏуттуш, цхьаъ, шиъ, кхоъ, биъ аьлла, багар а бина, юха тӀехиъна, биъ ког боху шен говр аьлла. Хьовсийша. Мел тамашийна хӀума ду, Оранний ма хаьа ша говр тӀе хуучу хенахь, оцу говр биъ ког буй, оцу говр биъ ког ца хилча, и дӀагӀур йоцурий, астагӀа хилчий хаалур ма яра цунна иза. Делахь вахьа а воьссина, цо оцу тӀе куьг Ӏуттуш хьажа-хьажа биъ бохург ког хӀунда аьлла, и хӀун хьикмат ду аьлча, и жуьгти зе воллуш вара имам, бусулбанех имам. Кхо шена гина доцург, шена хьаьрга бӀаьргаш хьалха девзаш гуш доцучух хӀума олий те хьожуш, зуьйш ву жуьгти. Имам ШафиӀи оццул чӀогӀа ларлуш волу, цо вахьа а воьссина, багара а бина цуьнан когаш, биъ бу-кх ког аьлла юханехьа говр тӀехиира. Яъни, шен шина бӀаьргана хьагина долу, цӀена долу суннатах дерг бен хьаоьцур дац оцу стага. ХӀунда аьлча ша тӀаьхьахиъна Ӏаш волчу хӀуманах лаьцна хаьттичи, цо билггал жоп луш хилчи, ша дӀахьуш долу суннат мел чӀогӀа лардеш хилла оцу наха. Иштта и ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, цо Багъдадехь ша яздина долуш долу, Ӏиракъехь яздина долу Ӏилма, къадим олу цунах дешнаш, цигахь яздина долу мазхӀаб. Цул тӀаьхьа Мисре хьавеара иза, Мисре хьавеанчул тӀаьхьа ШафиӀис аьллачух джадид олу. Мичча меттехь шуна ШафиӀис аьлла аьлла долу дош къадим ду аьлла хезча хуур ду шуна иза, Ӏиракъехь аьлла ду я джадид аьлла дош цунах, ШафиӀичо аьлла долу джадид аьллехь, иза Мисрехь аьлла дош ду. Яъни, Мисрехь аьлларг толош ду цо, хӀунда аьлча Багъдадехь ша хьалха ала аьлла яздина долу шен мазхӀаб чохь долуш долу хӀума, кхана Ӏуьйре кхин сахьихь дерг, цӀена дерг шена хьакарийча, хьалхалера дерг Ӏад юьтий, кхин керла дерг олуш хилла, хӀара ду шен мазхӀаб олу, хьалха хилларг дӀа а доккхуш. Иштта кхин цӀена хир долу далил хьадалийта дора цо. Цхьана дийнахьа ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан даккхий хир долуш долу Ӏилманах, цуьнан ийманах нур дора, цуьнан мутаӀелим хилла волуш волу имамул Музани ву иза, кху Мисрера. Цо боху, ша вахара цхьана дийнахь ШафиӀи волчу оцу Музаничу. Иштта шен ойла кхоллаелла цхьа масъалат дара шен, Делан дегӀехьара кхолладелла, Дела муха хир ву, иштта вуй, вуьшта вуй бохуш, тахана цхьаболчара деш ма-хиллара таъвилаш, бес-бесара шайна ма-луъу кегош. Иштта цхьа ойла кхоллаелла ша и волчу вахчий, ШафиӀичуьнга хаьттира ша, иштта оцу Делан хьокъехь, иштта, иштта и муха ду аьлла. فغضب الشافعي боху, ونظر إلي. ЧӀогӀа оьгӀазваханера ШафиӀи, шега хьахьажира боху ШафиӀи, оьгӀазвахана а волуш. Цо элира шега боху: أبلغك أن الله تبارك وتعالى قد أمر بالسؤال عن هذا؟ АллахӀ Дала цхьанна меттехь хӀара хӀуманаш хьайга айхьа хоьттуш дерш хетта аьлла яздина меттиг гиний хьуна Къуръан чу? Ца гина шена аьлла. Юха элира ШафиӀичо: أبلغك أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد أمرك بالسؤال عن هذا؟ Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хӀуманах хетта бохуш дуьйцуш цхьанхьа хезний хьуна? Ца хезна шена. Асхьабаш дуьйцуш хезний хьуна, иштта тайпа хӀуманаш хоьттуш? Ца хезна шена. Юха элира ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах: فكم نجما في السماء؟ Стигалахь